Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá ARM News, Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí mastor Arekan kissú Rohingyar program loiyóre házir ói giyé. Fura Rohingya musolman ókkolore ekkán aros gorá zadde, kiyó hoto sailé, zeén aiyédde Junor 3 tarík asé, ibáre hár Rohingya ókkolottún becá beci saiyóre din ibáre hala din hísafe Rohingya ókkolottún maniyóre ibár máze Rohingya ókkolottún demand wagera gorón sa. Kiyólla hoto sailé 2012 máze Junor 3 taríkor halotor máze Borma Arkanor Tongu hóde enanor máze Zomatala hodunore cóhid gorí fail de halotor máze, kintu kissú hortal uçí baade Rohingya ókkolore IDP kempot foijjonto golai eriyóre becá beci aikkafoit Rohingya musolman ókkolore cóhid gorí félai diyó asé. Bormar hókumotor torfóttun Rohingya ókkolore 2012 salor máze becá beci jenosaid ókkol goijjé de hotálla buliyóre Rohingya ókkolottún ocántir zibon hísafe Junor 3 taríkka ibáre hala din hísafe Rohingya ókkolottún gorón sa. Kiyólla hoto sailé Rohingya hóde ibáre 1940 anctolótiyóre Bormar hókumotor torfóttun anfam jenosaid gorí ai aiyóre endilla 2012 dóu 2017 máze kúlasa jenosaid goríyóre aiccé de. Endilla 2012 din ibáre añára fura Rohingya mainoriti ókkolottún manon sa. Kiyólla hoto sailé Bormar hókumotor torfóttun Rohingya hóde koum ibá ethnity mainoriti ói baade Bormar hókumote jenosaid gorí baade 2012 Junor 3 taríkor halotor máze IDP kempot golai eriyóre aijja 11 bosór ói giyé de dóu, aijja foijjonto honóggua Rohingyare IDP kempottún nelaiyóre nizor otonot nizor zagat diyé de nái. E hotálla buliyóre zeén Junor 3 tarík asé, ibá fottí Rohingya ókkolottún cántir torof loiyóre Bangladec Rohingya refugee kempor máze manon sa. Kiyólla hoto sailé endilla 2022 salor máze yó Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kempor máze sendafiya ókkol goijjíl e May Junor 3 taríkor din ibáre. Rohingya ókkolottún ibá remembrance din hísafe fura Rohingya ókkolottún sámme aiyédde nosol ókkolottúno manon sa. Kiyólla hoto sailé ehónor thaimor máze zudi din ibáre zudi Rohingya ókkole forai feladde óile sámme aiyédde nosol ókkolo din ibáre forai felaibó de hotálla buliyóre zeddúr gorí fare eddúr Cox's Bazar elakat Rohingya ókkol asé de íniyoddú dec bidecor máze Rohingyar hórkoti ókkol asé de ítarattún Junor 3 taríkka din ibáre cántir torof loi zeddúr gorí fare eddúr gorónnan zoruri buliyóre yó Rohingya ókkole din bodin howát asé ARM Newsor máze. Bormar hókumotor torfóttun Rohingya ókkolore 2012 salor máze becá beci jenosaid goijjé de hotálla buliyóre becá beci musolman ókkol cóhid ói giyé de enanor fúañtiyana endilla becá beci Zomatala ókkol cóhid óiyore aiccíl de yó asé. E Junor 3 taríkka din ibá ehónor thaimor máze sámme cónibar din foribó de hotálla buliyóre cónibar din ibáre Rohingya ókkolottún zeddúr gorí fare eddúr hala din hísafe manonnan becá beci zoruri gorí ARM timor zimmadaror torfóttun hoódde yó asé. Kiyólla hoito sailé ehónor thaimor máze Rohingya ókkolore refugee kempor máze aijja 6 bosór ór gai de dóu Rohingya ókkolore ódode Bormar hókumote jenosaid goríbolla lizaibolla karwai ibá gorá zadde buliyóre yó hoiyé. Bormar hókumotor torfóttun Rohingya ókkolore wafes repatriation goríbo hoilé yó honóggua Rohingyare cántir torof loiyóre repatriation nogoré, ódode agor boddinna 2012 máze hoilde hotá innín, 2023 máze yó hotá innín hoódde buli refugee kempottún Rohingyar hórkoti goiyé ARM Newsor máze report diyé de yó asé. E hotálla buliyóre 2023or cónibare foredde halotor máze Junor 3 tarík din ibáre hár Rohingya ókkolottún cántir torof loi zeddúr gorí fare eddúr refugee kempor máze gorónnan zoruri óiye. Endilla 2017 máze Bormar hókumotor torfóttun anfam kúlasa jenosaid gorí baade 8 lak lókor uore Rohingya ókkolore Bormar hókumotor torfóttun Bangladecor máze durai diyé de ítarare cántir torof loiyóre Bormar hókumote nonizedde enanor sual ó Junor 3 taríkka tulonnan zoruri óiye buliyóre yó hoiyé. Din bodin Rohingya ókkolore Bormar hókumotor torfóttun repatriation goríbolla delegation ókkol Bangladecot ailé yó cántir torof loiyóre Rohingya ókkolore delegation ibine cántir torofor hotá nohoiyóre 2012 salot zendin hoil hotá indin ódode hoódde hotálla buliyóre Rohingya ókkole Bormar hókumotor hotáre yó kobul nogorér buliyóre yó hoiyé. E hotálla buliyóre Junor 3 tarík din ibáre Ruáingga ókkolóttun hala din hísabe, ocánti din hísabe, perecanir din hísabe manon sá. Kiyólla hoitó sailé Bormar hókumotor dú Mog somaz ókkole miliyóre, Bormar somaz ókkole miliyóre Ruáingga ókkolore beca beci jinosaid ókkol goijjé dé din ibáre manon sá. E 2012 mazé Bormar hókumotor torfóttun beca beci Ruáingga ókkolore cóhid gorí félaiye dé endanor fúañti ena beca beci górbari yó furat di félaiye dé yó asé. E furat di baade IDP kempor mazé 2012 Junor 3 taríke gólai diyé dé halotor mazé ehónor thaimor mazé Ruáingga ínore aijjó honókkan fáisala yó gorí noder buliyóre yó hoiyé. Endilla Junor 3 tarík din ibáre cántir torof loi Ruáingga ókkolóttun beca beci gorón sá. Kiyólla hoitó sailé añára Ruáingga ókkole zodi Junor 3 tarík din ibáre zodi nomanidde óile, añára fore félaidde óile, añára Ruáinggar histori yó asté asté zaibói buliyóre yó hoiyé. E hotálla buliyóre rifuji kempor mazé Bangladecór ezazot loiyóre zeddúr goríyóre fare eddúr goríyóre Ruáingga ókkolóttun senda biya gorónnan zoruri óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla din bodin rifujir kempor mazé yó ocánti zibon gorá foredde hotálla buliyóre nizor decór mazé cántir torof loi zaibálla buliyóre duniyar torfóttun Bormar hókumotore saf dilé yó duniyar saf ín Bormar hókumote nomaniyóre Caina dó Raciyar fánot foriyóre Bormar hókumot din bodin ulda solat asé buliyóre yó hoiyé. E hotálla buliyóre zoldittú zoldi 2012 Junor 3 tarík din ibáre cántir torof loiyóre Bangladec Kos Bazar elakar mazé gorónnan zoruri beci óiye buliyóre yó Ruáinggar hórkoti óite ARM thimottún hoó zar. Kiyólla hoitó sailé din bodin rifujir kempor mazé ocánti zibon gorá foredde hotálla buliyóre Bormar hókumote ocántir torof loi nonizadde hotálla buliyóre Junor 3 tarík din ibáre añárattún hala din hísabe, ocántir din hísabe, jinosaidor din hísabe gorónnan beca beci zoruri óiye. Endilla 2012 salor mazé Ruáingga ókkolore konfam jinosaid gorí baade endilla IDP kempot gólai diyé dé ítara ehónor thaimor mazé yó beca beci ocánti zibon de hotálla buliyóre tarár sual ó rifuji kempot asé dé maincóttun tulónnan zoruri buliyóre yó hoiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar ARM Newsore, programore saiyó dé hotálla buliyóre tehe dilor sáte cukuriya.